na amũika kũkũlw'a maũngame kwa vamwe maalyũle ũtongoi wa nthĩ ya Kenya. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya mwenda, we nũkwĩtĩkĩlana na ũneeni wa seneta wa Ilovi Edwin Sifuna kana kĩla ngalĩko Akenya measya Mũsumbĩ Ruto nĩ one term? We nũkwĩtĩkĩlana na ũneeni wa seneta wa Ilovi Edwin Sifuna kana kĩla ngalĩko Akenya measya Mũsumbĩ Ruto nĩ one term? Tũsũngĩe ĩkũlyo yitũ kwa kũtũma ũsũngĩo nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Nĩtwĩtha twĩosa maũsũngĩo menyu. Na twĩambĩlĩlya, ũtalo wa andũ ala matiiwe nĩ thayũ mbanganĩ ya lelũ ĩla ĩkĩtĩkie lelũnĩ wa kuma Ilovi kũthi Mombasa ũtukũnĩ wa ĩyoo nũvikie andũ nyanya. Mbanga ĩĩ yĩkĩtĩkie ĩtina wa matatũ ĩmwe ya kambuni wa Naekana ĩla yĩendete Mombasa kũkongana kyongo kwa kyongo na mbasi ya kambuni wa Tamid, na ĩla yumĩte ngalĩkonĩ sya Mombasa na kũaa andũ thanthatũ vau kwa vau, elĩ mayaĩsya mathayũ moo sivitalĩnĩ. Ala makwatie maũmĩsye nĩmaeleisye kana ũtwai mũthũku wa matatũ ya Naekana nĩw'o ũtumie mbanga ĩsu ĩkĩtĩka, na kethĩwa ti kũaa, kana ti kũtwaa ngalĩ ĩsu naĩ, mbanga ĩsu ndĩthĩwa ĩkĩtĩkie. Daniel Mwongele na maũvoo. Nthĩnĩ wa mbanga ĩno ĩla ĩkonisye matatũ nini iikua akua 14 na mbasi ya Tamid ĩla yumĩte Mombasa, andũ nyanya yu nĩmo mawetete kũtiwa nĩ thayũ. O na wĩ o vo, andũ ala maendee na ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Machakos Level 5 na ala makoniwe mbanganĩ ĩsu nĩmaelesya kana nĩvatonyeka mbanga ĩno ĩkethwa yumĩlile nũndũ wa mũtwaĩle mũthũku wa ngalĩ iikua akua 14. Nilikuwa natoka Nairobi nikielekea Mombasa. Nilikuwa nimeboard Nissan ya Naekana Sacco. On the way ili collide na basi ya Tamid. Dereva wetu naona ndio alifanya makosa, ndio alikuwa ameovertake. Hiyo gari ili collide head to head. Kuna watu kadhaa walikufa on the spot, wengine tuliponea. Tulikuwa na Nissan, kuna gari ilikuwa inatoka Mombasa, Tamid, ziligongana head collision. Mimi mara ya mwisho nilisikia mlipuko. After kusikia mlipuko, ndo nilishangaa nini inaendelea. Kutoka hapo, chenye niliona ya mwisho ni ambulance ikitubeba, ikituleta hapa Machakos. Mimi maumivu yangu yenye niko nayo ni kifua na mikono, hata mguu kutembea ni shida. Kuna wenye waliaga dunia hapo kwa hapo, na bado kuna wenye wako hospitali kama mimi, naendelea na kupata matibabu. Nake ovisaa mũnene ũla ũngamĩe sivitalĩ wa Machakos Level 5, Doctor Daniel Katua, nĩwaelesya kana awau ala me sivitalĩnĩ ũũ nĩmaendee na ũkwata ũiiti. Nĩweta kana andũ ala maetiwe sivitalĩnĩ nĩ 17, na nyanya katĩ wa asu matiwa nĩ thayũ. There was a road traffic accident yesterday around 10:30, because we got the information around quarter to 11. So we mobilized our ambulance system, who rushed to the scene of the accident with paramedics. Then they managed to evacuate 17 patients. Unfortunately, six arrived here dead, and we lost two at our casualty. So the remaining nine, five have been treated and discharged. So we have four with us. One is in the ward, a female with fractures, and the other three are here with us doing baseline investigations before they get admission. Ũndũ wĩ o vo, wĩtano no waendeea na kuma kwa mateleva kwĩthĩwa me metho ĩvindanĩ yĩĩ kũendee na ũtwaĩĩw'a ndambũka syĩ kĩvathũkany'o na ene maendee na ũtambũka kuma isionĩ sya ndũanĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ kwa mĩsyĩ ĩla yaisye endwa moo, twĩmwendea kana twĩna, mwĩthĩwe na ũkiakisyo mwaĩlu, na ala ĩndĩ awaume masivitalĩnĩ onamo twĩmendea kũvoa na mĩtũkĩ. Tũisonga na mbee, ndongoi ya kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwamũtetea ũla ũnaĩ mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya Uhuru Kenyatta kumana na maũneeni amwe ma atongoi ma kyama kya ODM. Ayasya kana thĩna wa ODM nĩ President William Ruto, ĩndĩ ti Uhuru Kenyatta, na nĩwaĩlĩte kũnewa ndaĩa. Aineenea kyathĩnĩ kya mathiko ma nyinya wa mũmbunge wa Embakasi ya ĩũlũ, James Gakuya, Gachagua nĩwaumbũla kana ODM nĩ nthoosye, na nĩkyo kĩtumi vethĩĩtwe na mũaanĩko kyamanĩ kĩĩ. Aikũlya mũandĩki mũnene wa ODM, Edwin Sifuna, ethĩwe metho mũno. Sifuna nake aineena nĩwasya kana ndaĩlĩte kũsakũĩwa anyanyae make nĩ mũndũ o na ũmwe, aithingĩlĩla kana kw'onthe kũla ũvikĩte ene nthĩ measya President Ruto nĩ wa one term. Joseph Kĩtheke na maũvoo. Aineenea mathikonĩ ma inyia wa mũmbunge wa Embakasi North James Gakuya kũya Murang'a, mũnini wa President wa tene Rigathi Gachagua nĩwoneka aimũtetea President ũthyũmũe wĩa Uhuru Kenyatta kumana na kaũ wa ũteti ũla imwe sya ndongoi sya ODM inonekie iyelekelya kwake, vala yu wamatavya kana thĩna wa ODM ti Uhuru, ĩndĩ nĩ President Ruto, kwoou Kenyatta anewe ndaĩa. Gachagua ĩngĩ nĩwaumbũla kana kyama kya ODM nĩ kĩthoosye na nĩkyo woona ve na kaũ wa mũaanĩko, vala wenda mũandĩki mũnene wa kyama kĩĩ Edwin Sifuna, ũla ĩvikĩte kyathĩnĩ kĩĩ, methe me metho mũno. Watu ya Homa Bay, watu ya Migori, watu ya Kisumu, watu 7,000 hawakuenda kupiga kura, mkashindwa na kura 200,000. Angepita namna gani watu wakiwa nyumbani? Raila Odinga lost by 200,000 votes. Voters in Kisumu, Siaya, Homa Bay, Migori, 700,000 did not turn out to vote. Angepitia wapi? How do you blame Uhuru Kenyatta? Uhuru Kenyatta actually did the unthinkable. The people of this region have never voted for Raila Odinga. How he persuaded a million people to vote for him is a miracle. Wamheshimu Uhuru Kenyatta. Na Uhuru Kenyatta hapana kĩhĩĩ ya rika yao. Matindaga makĩmũruma o mũndũ, ĩĩ. Wewe William Ruto ulituambia Uhuru Kenyatta ndio shida ya Kenya. Uhuru alikuondokea, sasa umeharibu Kenya. Why are you sending young boys to abuse Uhuru Kenyatta? So hao watu ya ODM, shida yenu sio Uhuru Kenyatta, Sifuna. Shida yenu ni Kasongo. Hiyo chama amenunua. Junet na Wanga wamechukua deposit. Sasa, na hiyo chama imeenda Sifuna. And let me tell you, my brother, hiyo chama Kasongo atakufukuza. Atakufukuza. Because wao wanasema one term na yeye anataka kurudi. Akishanunua hiyo chama, atoe pesa. Siku ya delegates conference, atahonga kila mtu. Mimi nilidhani hawezi kunitoa. Maseneta walipewa kila mtu 10 million. Ĩngĩ Gachagua nĩwaweta kana ta ngwatanĩo ya ũlei nĩmakwatene vyũ kĩla kĩvo kĩla kyama kĩ ngwatanĩonĩ ĩĩ kĩamba kwĩthoosya kũla kwĩ mwene nthĩ, na tũivikĩĩa ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte nĩw'o maketha maitangaasa mũkitĩi ũmwe woo ũla ũketha aithi ũsindana na President Ruto, ĩndĩ maeke ũkalaatwa kũtangaasa oyu nũndũ nĩmesĩ siasa sya ũla meũsindana nake. Unangoja tu kiongozi. Wacha tuunde chama mwaka huu ya 2026. Uchaguzi ikibaki pale siku chache, ndio tutatoa mtu moja. Na pia tunataka tungoje hii akina Sifuna, si wanakuja? Kwani mnataka tuharakishe? Si tuwangoje wakuje? Tena kuna watu wengine, ma PS, ma minister, watu ya Kasongo wananitafuta usiku na giza, wanasema, so ngojeni, relax. There is no problem at all. All I want to tell you is that there is a commitment. Kutakuwa na candidate mumo, na hapa mlima tutapiga kura moja. One vote presidential. Last time tumegawa 1.1 kwa Raila, 3.8 kwa Ruto. Hii yetu yote tunapiga kikapu moja. Na kama tutasikizana ni Rigathi Gachagua, mtoto ya Mau Mau. Kura yote ya mlima itaenda kwa nani? Tukisikizana is our cousin Kalonzo Musyoka. Kura yetu yote ya mlima itaenda wapi? Tukisikizana is our other cousin Fred Matiang'i. Kura yetu yote itaenda wapi? Tukisikizana ni George Natembeya. Kura yetu itaenda wapi? Hata hii mzee anaitwa Oburu nimesikia anataka. Si amesema anataka? Sasa, Bwana Sifuna, ambia hiyo mzee akuje aongee na sisi. Tukisikizana ni mzee Oburu, kura yetu yote inaenda wapi? Ile mtu hawezi pata kura yetu hata moja ni Kasongo. Hii kura yetu yote ni ya kufukuza Kasongo. Kavindanĩ kau nake, seneta wa Ilovi Edwin Sifuna, ũla nĩwe mũandĩki wa kyama kya ODM, nĩwaweta kana ndaĩlĩte ũsakũĩwa anyanya make nĩ mũndũ ayonany'a ndalili sya kwĩtha atonya kũkwatana na ũlei o mĩtũkĩ, vala waweta we vala vonthe ũkũtembeela, eew'a ene nthĩ aingĩ maiweta nĩ one term. Sitakubali mtu anichagulie marafiki zangu. Sitakubali mtu anichagulie maadui wangu. We kama uko na shida na Methu kwa sababu huwa hanyoi, hiyo ni yako. Mheshimiwa Methu, mimi Disemba nilikuwa nyumbani, nimeenda kuona wazazi. Kule Western ni one term. Sasa, unajua nyinyi huwa mnaringa ati nyinyi ndio wenye one term. Nataka kuwaambia kama katibu mkuu wa chama cha ODM, maeneo yote ambayo yalikuwa yanaunga baba Raila Amolo Odinga yamechoka na Kasongo. Wote wamechoka na Kasongo. Nimeingia hapa, nilikuja mapema kidogo, nikapata fursa kukutana na watu wanachuna majani chai hapa. Wananiambia vile Kasongo ameingililia mambo ya majani chai hapa mpaka ameharibu soko ya majani chai. Soko ile mlikuwa mnapeleka Sudan kwa sababu ya hii vitu yake imeharibika. Hakuna. Joseph Kitheka ngilivoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV. Seneta wa kaunti ya Makueni, Daniel Manzo, nĩwaendeea kũvũthĩĩsya ũneeni wa President William Ruto wa kũvĩndũa nthĩ ya Kenya kwĩkala nthĩ ya Singapore. Aiweta President Ruto aĩlĩte kũthũkũma mwene nthĩ kwa kĩthito kĩnene ate kwĩkũna kĩthũi ũndũ ũkũalyũla nthĩ ya Kenya. Aineena kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya Kĩvani, kĩlĩonĩ mbunge kya Kaiti nĩ kauntinĩ ya Makueni, Manzo o ũu wĩ o vo nĩwakũlya amũika kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura kwa wingĩ nĩ kenda kwĩka mawalyũku nthĩnĩ wa ũtongoi wa nthĩ ya Kenya. Ken Mũlinge na maũvoo. Harambee! Mathiko aa ma Kĩvani, Kaiti Makueni nĩmo maseũvya kĩwanza kya imbya kya Seneta Manzo kũendeea kũvithũa na kũkosoa kĩla waweta ta ũteleva mũthũku wa nthĩ ya Kenya ungu wa ũtongoi wa President William Ruto. Kya mbee weta ũlũsani ũla wĩkumbũlĩte silikalĩ yake ndwĩsa kũnenga ũthei nthĩ ya Kenya kũvikĩa kĩwango kĩla Ruto wĩthĩĩtwe aisukumĩa kya nthĩ ya Kenya kũthi kĩwangonĩ kya nthĩ ya Singapore. Nĩvena vata yu mangavana manengwe mbesa. Na ethĩwa mangavana matiũnengwa mbesa, devolution nĩ mbalũku vyũ Kenya, na vai kĩndũ o na kĩmwe kĩendeea Kenya. Eka kwasya nenga andũ kĩndũ kĩkwĩtwa Singapore. Yu Singapore, kũya kwĩtawa Singapore, nĩ taoni nthĩ. Yaani nĩ kathĩ keana ke katĩ ka taoni. Na kĩndũ kya mbee kĩla meekie ku kwĩtawa Singapore, maumisye ũlũsani, weethĩa vatĩ vandũ vena ũlũsani, na ĩndĩ mambĩĩa kwaka nthĩ itũ. Nao vaa Kenya, mũlũsani ũla mũnene nĩ Ruto mwene. Na nĩkyo ũkwona maũndũ metie maema, nginya ũmũnthĩ ona mĩsaala ya athũkũmi ma silikalĩ ndaaĩva, na meteelete ũtwaa syana sukulu Monday. Kwoou vena thĩna mũnene, nũndũ namo athũkũmi ma silikalĩ na andũ ala mathũkũmaa malea kũĩvwa, nao nĩmekũĩva ala angĩ mathũkũmĩte kwoo. Ĩĩ, wĩthĩa nthĩ ĩna thĩna, na mbesa nĩ mbove, na nthĩ nĩkwamĩte. Ũte na ũlũsani Manzo wĩweta vakuvĩ kĩla sekta ya silikalĩ ya President William Ruto nĩkusya yĩvo ĩla ya kĩsomo vala kyumwa kĩmwe mbee wa kĩlungu kya mbee kya amanyĩw'a ma grade 10 kwambĩĩsya kwĩyonga na masukulu ala maneetiwe. Asyai aingĩ mena kĩĩo kya amanyĩw'a moo kwĩtha mananengiwe masukulu ma kũasa na kĩwango kĩte kya mosũngĩo ala amanyĩw'a moo manakwatie mĩtianinĩ ya grade 9. Tunajua kumekuwa na changamoto ya kuchukua wale wanaenda shule ya upili. Wametumia kompyuta yao, wakaharibu hiyo yote. Mtoto ambaye amepita vizuri sana kutoka hapa Makueni, badala ya kwenda Alliance, amewekwa shule ingine iko mbali sana, mahali hata fare ya kwenda huko hakuna, na ambayo si national school, na mtu alikuwa anafaa kwenda national school. Wamechanganya yote, wanasema hii wiki inafuata watachanganua. Watoe hiyo changamoto kwa wazazi na watoto. Hamna haja nchi ya Kenya na serikali ya Kenya kutesa watoto ambao hawana hatia kwa kutumia system bandia ya kuchukua watu shule. Inafaa ukipita vizuri, uende ile shule unafaa kwenda. Si unapita vizuri na unahangaishwa sababu wewe ni mtoto wa maskini. Vandũ va kũlũnga silikalĩ yake, Manzo wĩta President Ruto avĩndũĩte mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kwĩtha agenda yake kĩndũ kĩla weta ti kĩsiĩ kya kũmũvalũkya ũsakũanĩ tũendete. Vaa eleka amũika kwĩtha savalĩnĩ kwĩsĩla kwĩyandĩkĩthya kwa wingĩ ta akũni ma kula. Badala ya kuendesha maendeleo nchi ya Kenya, kazi ya Ruto sasa imekuwa Kalonzo, Kalonzo, Kalonzo. Kalonzo amefanya hii, Kalonzo amelala, amefanya hii. Yeye halali akisema Kalonzo, Kalonzo. Kalonzo si mfisadi. Na si ati upinzani hauna agenda. Upinzani uko na agenda. Yule hana agenda ni Ruto mwenyewe, sababu alileta uongo mtupu. Hakuna chochote amefanyia nchi ya Kenya, pesa yote amevunja ya nchi ya Kenya, na ndio tunaomba vijana wachukue kitambulisho, kisha uchukue kadi ya kura, ndio tupeleke Ruto nyumbani asubuhi. Yeye ndio shida kubwa ya nchi ya Kenya, na yeye ndiye agenda kubwa ya upinzani wakiongozwa na Mheshimiwa Kalonzo. Serikali ya Ruto imekuwa kama ile ya Saulo. Ameua vijana wa Gen Z. Wengine ni watoto wachanga wako shule. Wamama wanalia. Hiyo machozi ya wamama wa Kenya itaosha Ruto kama mto mpaka baharini 2027. Na kuua watoto wa wenyewe ambao wako shule ni sawa na vile Saulo aliua makuhani na watoto yao. Kwa hivyo hakuna tofauti ya Ruto na Saulo, na Mungu amemkataa. Hiyo ndio ukweli. Mungu amekataa Ruto apate habari, na hata akizunguka Western, akienda Ukambani, aende kwa Wajaluo, aende Coast, aende ODM, yote wananchi wamesema hakuna, ni one term. Mũtongoi TV kuma Kĩvanĩ, Kaiti, Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Twĩlekany'a na maũvoo asu, Rejoice Mũtheu, ũla nĩ mũteti kauntinĩ ya Masakũ, nĩwenda amũika kũũngama na kũvĩndũa ũtongoi wa Kenya nthĩnĩ wa ũsakũani ũla weteletwe mwakanĩ wa 2027. Nĩwaweta kana amũika mena kĩanda kĩnene nthĩnĩ wa ũtongoi wa nthĩ ya Kenya na mayaĩlĩte kweteela kũtũmĩka naĩ nĩ ateti na kũkũna kura noyo nzĩa ya kwonany'a mũũngamo woo ĩũlũ wa ũtongoi. Ĩngĩ nĩwakũlya atongoi ala me ivĩlanĩ kũlilikana watho woo kwĩ ene nthĩ na kũtũmĩa ĩvinda yĩla yĩtialĩte kwĩanĩsya mawatho moo kwĩ ene nthĩ. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Mũtheu elesya kana ve na ene nene ya amũika nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩũteti va Kenya, na ĩvuso ya amũika ti kũtũmĩka naĩ nĩ ateti, ateo no nginya mose mwanya woo na kũtetea mathĩna ala mekumbĩlĩte nthĩ ĩno ya Kenya. Ko ta youth mwenzako, nĩndomwĩe ũu, nĩnasya kana ĩvinda yĩivikie, karine ĩno ya 21, twĩasya kana the place of the youth in political space is not being goons, is not being hecklers. Twĩasya kana mesa ya amũika kĩwanzanĩ kya siasa oyu nĩ kwĩmbĩwa twĩ mesanĩ isu. Na twĩasya kana ethĩwa twĩ mesanĩ isu ta amũika, we are breaking them. Twĩkĩte kũivunja. Nũndũ kĩtumi kyake, oyu Kenya na East Africa na Africa, amũika nĩmo aingĩ vyũ nambanĩ. Ona twalika mathĩna ala mekũmbĩlĩte Kenya oyu, twalika ta kũkosa wĩa, ti amũika makosete wĩa. Twalika mathĩna ta kĩsomo, nĩ amũika ala mosoma oyu. Twalika mathĩna ta health care, kana ũima wa mwĩĩ. Oyu nĩ amũika aingĩ ala mekwambĩĩsya family. Vai mata amũika kwĩyumĩlya kũkita ivĩla kĩvathũkany'o sya kĩũteti nthĩnĩ wa ũsakũani ũngĩ ũla weteletwe kwĩthwa na ũmeo na mwanya kana mena ũtonyi wa kũsakũa kũtongoesya isionĩ kĩvathũkany'o. Na ala mekwenda kũthi kũlatya ivĩla sya women, ũtongoi wa aka, MP, MCA, senators, ĩyumĩi, ndũkasye kana ndwĩ na mbesa, kana ndwĩ na kyaũ. Ona Ndauti, Ngai aimwĩta, asungaa malondu ma ĩthe yake. Kwoou amũika ala twĩ na wĩto wa kũtongoesya kĩwanzanĩ kya siasa. Kwoou twasya kana amũika kĩwanzanĩ kya siasa, twĩyumye na twĩlikye, ti half, kana quarter, kana whichever. Twĩyumye fully, twĩyumye vyũ, twĩ aima kĩwanzanĩ kya siasa. Nĩ ĩvinda yitũ, ĩvinda yitũ ti yũnĩ, ũnĩ witũ nũvikie kwĩngũa kĩwanzanĩ kya siasa. Ĩngĩ aimataa na motongoi ala me ivĩlanĩ kũendeea na ĩthukĩĩsya mwene nthĩ na kũthũkũma mwene nthĩ kwĩanana na watho woo, vate kwenda na ũsukumĩa maũndũ ma ũvinyĩĩa mwene nthĩ kwĩthĩwa ngalama ya kĩmĩkalĩle ĩendee na kwonzya maũndũ kĩvathũkany'o. Nĩnĩsĩ kana ve atongoi ala masakũĩtwe nĩ ene nthĩ. Yaani mwene nthĩ akakwaminya we mũtongoi. Akosa kwĩ akasya kana mũtongoi ũũ nũkũthi kũ represent wasya wakwa mbungenĩ. Mũtongoi ũũ nũkũthi ũ represent wasya wakwa vaya Senate, kana vaya county assemblies. Lakini we mũtongoi ũsakũĩtwe, ũkathi vu na ũkolwa nĩ mwene nthĩ ũla wasakũie. Na ndomwĩa ũu, ũtongoi umaa kwa Ngai. Na Ngai onenga ũtongoi, na waema kũserve andũ make, waema ũtũmĩkĩa andũ make, Ngai no wosaa ũtongoi ũsu. Kwoou we mũtongoi, na nĩmwĩyĩsĩ mũno, ala mũtenda ĩthukĩĩsya mwene nthĩ, mwene nthĩ akwete kũthĩna nũndũ wa ũkya, nũndũ wa syana, nũndũ wa masomo, nĩmongelekile school fees. Naku we wĩ vau, wetelete ũke ĩngĩ after 5 years, kũla kwĩ mwene nthĩ, etũmũnenge 500 nĩ kenda akũnĩe kura. Twenda ũmwĩe ũu, Akenya nĩmeovie, na yu mayũsa kwa atongoi ala mate methukĩĩsya. Kumana na kĩĩ, ĩkũlya ene nthĩ onthe kwĩyũmbanĩsya kũvĩndũa ũtongoi nthĩnĩ wa ũsakũani ũla weteletwe, na kĩĩ kĩtonyeka kwĩsĩla kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura. Na bado twĩ na wĩkwatyo, na wĩkwatyo witũ oyu wĩ vaya ballotinĩ. Akenya ũndũ tũthĩnĩte ũu, after twelekele 2027, tũikatate kũlwa nĩ mathĩna ala tũvĩtĩte nũndũ wa ũtongoi mũthũku. Nũndũ nĩasya ũu, Kenya twĩna mathĩna ma mbesa kana mathĩna ma resources. Kenya twĩna kĩndũ kĩtawa leadership crisis. Na Kenya na andũ ma Masaku, ethĩwa nĩtwenda ũmina mathĩna amwe ma Kenya, twamba ũmina kĩndũ kĩĩ kĩtawa leadership crisis, which is bad governance na poor leadership. Mwĩna silaha, na silaha, mwĩna silaha sya kũvĩndũa Kenya, na silaha syenyu nĩ kura syenyu. Wa kaũntĩnĩ Masaku, nyie nĩ Toboni Mutisya. Nĩ mũvea mũndũ Eboni Mutisya nũndũ wa kũtũmbanĩsya maũvoo asu. We nũkwĩtĩkĩlana na ũneeni wa Seneta wa Ilovi Edwin Sifuna kana kĩla ngalĩko Akenya measya Mũsumbĩ Ruto nĩ one term? Twambĩe kwosa maũsũngĩo ngalĩkonĩ 23915. Ve mũndũ kwasya, yeah, juu hata hakuna maendeleo amefanya. Ũngĩ akasya, ĩĩ, nĩw'o. Philip Mulili easya Mũtongoi TV, aiye mavũa ngũĩ, Ruto nũnũũthi second term. Okay. Ũngĩ akasya, yes, Sifuna anasema ukweli, Ruto ni one term, lazima we change hii gava. Tumechoka ya kutosha, uongo ndio iko. Na kila Gen Z achukue kura, we talk and mean. Niite Aizo, okay. Ĩĩ, Ruto nĩ one term nũndũ atwaĩte nthĩ naĩ, na ĩngĩ kuma alika ũtongoinĩ anangie uchumi wa Kenya na maandamano maingĩva. Kenya, etwa Fidelis Mwendwa kuma Kyamavũĩ Ngolunĩ. Ũngĩ akasya kana Mũtongoi TV yĩ vai mũndũ ũkwona maũndũ maendete nesa, eka ala matonaa ilalinda na ala me nthĩnĩ wa silikalĩ. Mwa nĩ Buda Katanga, na ĩndĩ wa mũthya akasya Mũtongoi TV, woni wakwa nĩw'o nũndũ ũtongosya, kana ũtongoi ũũ wĩ vo nũtumĩte andũ methĩwa na mwingĩ. Vau ndinaelewa ata. Na ĩngĩ eĩtwa Paul Ndunda kuma ngalĩkonĩ sya Masinga. Na ĩndĩ asu nĩ maũsũngĩo kuma ngalĩkonĩ ya 23915. Na ĩndĩ ngũkũlya wende na ũtũtũmĩo ũsũngĩo nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, ĩla nĩ ngalĩkonĩ ya YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official, na ngalĩkonĩ ya Facebook nĩ Mũtongoi TV. Twamba ũthi ũthyũmũonĩ vanini, nĩtũsyokethetye, ndũkathi vaasa. Nature Vital Wellness Center. Twĩtũngĩa mũvea nũndũ wa kũtũtw'ĩkĩthya kliniki namba ĩmwe kwa kũkũiita. Tũitũmĩa ndawa ite na chemicals kana pure natural medicine, na kũtũsakũa twĩthĩwe naku savalĩnĩ yaku ya kũmantha ũvosyo mwakanĩ ũũ wa 2025. Na yu kĩtuminĩ kĩu, tũtangasĩa kliniki kya matukũ 8 mweinĩ wa mbee mwakanĩ twathi, kĩla kĩkethĩwa Wote nyũmbanĩ ya Joyland Villas, Equity Road, first floor, vakuvĩ na kĩwanza kya ngalĩ. Na matukũ 9, tũkethĩwa Emali, nyũmbanĩ ya Eden Mart, first floor, vakuvĩ na maovisi ma KPLC. Kwa maũvoo mbeange, no tũthokee kana ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Nĩ mũvea nũndũ wa ũsakũa Nature Vital Wellness Center. Nature Vital Wellness Center, twĩkwendea Kĩsimisi kĩseo na mwaka mweũ usĩwe nĩ maũathimo. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakooa, nĩ kana nĩmanyae kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nĩ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na wewa umoka, wewa umoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana. Au. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 29 mwei wa 12 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Chola sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 30 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket, wa katatũ matukũ 31 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumat Supermarket, wa kana ĩtukũ 1 mwei wa mbee twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity, wa katano matukũ 2 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 3 twĩ Ilovi Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũng'ethanĩsya na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ wa thanthatũ ũsu twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda stage ya Probox ya Mutha ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masaku, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya na nĩnaũthokya vaa nĩ Mũtongoi TV, ũũ no vilingi wa maũvoo. Aĩmi, na mũno kuma isionĩ ila mbũmũ na ikwataa mbua nini, nĩmathuthw'a kũkumbatĩlya nĩma ya ũĩthya wa nzũkĩ sya ũkĩ mĩũndanĩ kwoo ta nzĩa ĩmwe nene ya kũĩkĩĩthĩsya ngetha na kwĩsianĩa na wasyo ũla methĩĩtwe maikwata mavanda lĩu na mbua yaema kua kwa iwango ila sianĩĩe. Ũu wanenwa nĩ Mary Ndolo wa ĩkundi yĩmwe ya kĩmbene yĩla yĩthĩĩtwe yĩiseũvya soko kwĩ aĩmi ma nzũkĩ, vala maweta kana ngalama ya ũĩthya wa nzũkĩ sya ũkĩ nĩ ya nthĩ vyũ ĩisianĩw'a na ĩla ya malĩu. Ken Mũlinge na maũvoo. Doctor Mary Ndolo aineena nĩwaweta nĩma ya ũĩthya wa nzũkĩ sya ũkĩ nĩ mbĩthĩanu isionĩ sya Kibwezi na mawĩthyũlũlũko make kumana nasyo kwĩtha itoanĩe na syĩma sya Kyũlũ vala nzũkĩ itonya kũkwata malaa, vamwe na sua yingĩ ĩla yongelaa laoto wa ũkĩ ũla umaa isionĩ ii. In Kibwezi East, nĩtwĩsĩ the rains are very low, na it's a good place nũndũ it's surrounded by Chyulu Park and Tsavo, na wĩthĩaa ve nzũkĩ mbingĩ mũno, na Twendaa kũ encourage farmers mostly ma venture into beekeeping. Nũndũ wa sua ya Ũkamba, especially side ya Kibwezi East, wĩthĩaa ũkĩ wa side ya Kibwezi, the ũkĩ is very legit. Na nyie nĩ encourage farmers nũndũ no mwene kũi mbua na economy yĩ very high, andũ ma venture into beekeeping. Vala kumana na kĩĩ wathuthya aĩmi isionĩ ii vamwe na kaunti ya Makueni kwa jumla kũkumbatĩlya nĩma ĩĩ ya myatũ na ũkĩ wa nzũkĩ, ĩla weta nĩ ngalama nini vyũ ĩisyany'a na ngalama ĩla aĩmi malikaa kũĩma malĩu ta mbemba na mailika wasyo wa kũsĩla kwa mbua. Ũĩmi wa nzũkĩ, it's one very simple and affordable farming. Nũndũ kũ keep mwatũ, wamina kwasa mwatũ, nũndũ tũkwĩtha na the traditional beehives, wamina kwasa mũtĩ, it's the work of bees. Vau vangĩ maendelee. Kũu nĩ kĩndũ very simple, nĩ kĩndũ kĩta require a lot of energy, nĩ kĩndũ kĩta require a lot of your time, na kũ maintain mwatũ nĩ kĩndũ very simple. Na kĩyũ need a lot of finances, kana kĩyũ need a lot of money. Kwoou ndikwona reason wĩ mũĩmi kwĩthwa ũtena mwatũ mũũndanĩ kwaku. Doctor Mary Ndolo ĩngĩ ĩthuthya aĩmi kũkumbatĩlya nĩma ii syonthe iweta malĩu ila mena malaa methaa me methĩanu kwa nzũkĩ kũtwaa malaa asu na kũseũvya ũkĩ ũla ũtonya ũmaseũvĩsya ũkwati. Beekeeping compared to other farming, ta kũĩma mbemba, kana kũĩma mboso, kana ndengũ, beekeeping is very cheaper compared to that. Nũndũ wĩthĩaa ũyĩma mbemba, nũenda mbeũ, nũenda kũĩmĩa, nũenda kũvuva ndawa and all that, but beekeeping, kana nũenda matinga ma kũĩma, kana mĩlaũ ya kũĩma, but beekeeping, you don't need that. Cost, in terms of the cost effect, nini, beekeeping, it's very affordable. Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. MCA wa Endau Malalani, Erastus Mbuno, nĩwookĩlya monyungunyĩsyo make kũkũna ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila na syĩndũ nthũku katĩkatĩ wa amũika wodinĩ ĩsu. Aikũlya matambya ma mĩtũkĩ moswe kũmina mĩtuo ĩsu. Nĩwaelesya kana kwĩkinyĩa kwa ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila no kwanange ũnĩ wa amũika na maendeeo ma ndũa. Aikũlya amũika maumanwe na mĩtuo ĩsu, na vandũ vake mayĩthĩwa mayosa maũtao kuma kwĩ asyai moo, atongoi, na ĩngĩ aikũlya mĩsyĩ vamwe na ndũa yonthe ĩkonie andũ ma mũika na maũndũ matonya kũmauna ta mathaũ na mĩlati ya kwĩyĩkĩa vinya. Onesmus Kyalo na maũvoo. MCA wa wodi ya Endau Malalani na ĩngĩ mũnini wa ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Kitui Erastus Mbuno nĩwaweta kĩthikii kyake kya wongeleku wa ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila katĩ wa amũika wodinĩ ĩsu, vala waelesya kana kĩĩ nĩ ũkũno mũnene kwĩ amũika na maendeeo kĩsionĩ kĩu. Aineena Mbuno nĩwaweta kana ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila ũyĩsa kũtethya kũmina mathĩna ma amũika, vala wamakũlya kumya ũtao kũla kwĩ asyai, atongoi ma kĩndĩni na ndũa, no kana kwĩka mĩamũlo ĩla yaĩlĩte. Ti kũkitana na ndawa sya kũmila mũthanganĩ wa Endau na Malalani, mũthanganĩ wa Kitui, na mũthanganĩ wa Kenya, nũndũ amũika aingĩ nĩmethĩĩtwe makwanangĩkĩa katika ndawa sya kũmila. Kwoou nĩkũlasya ithyonthe tũkwatane moko, andũ ma Endau na Malalani, tũkite ndawa sya kũmila katika mũthanga witũ, nĩ kenda tũseũvye suo na tũseũvya ũnĩ wa amũika. O na wĩ o vo, MCA nĩwamenda asyai kwosa jukumu yoo nthĩnĩ ya kũmea amũika, aithingĩlĩla vata wa kũmakonya amũika na maũndũ ma mathaũ, kũkĩlya inengo katĩ wa maũndũ angĩ, no kana kũola wanu na kũkitana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Nĩkũlasya amũika mamanye kana kũlika syĩkalonĩ sya ndawa ya kũmila ndiũmaanisha mathĩna maku nĩmothela. Aiee, tafadhali tũchange mĩtuo, twanthĩĩe kũlika syĩndũ ila sitonya kũtũtetheesya mĩĩnĩ yitũ, kũtũtetheesya vevanĩ witũ, na kũtũtetheesya ũkwatinĩ witũ. Mbuno nĩwaweta kana ĩthaũ ĩla ĩnathaũkiwe wodinĩ ya Doctor Erastus Mbuno Cup nĩ ya kũtetheesya kũola ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, vala timu kĩvathũkany'o ineekonisye na ĩthaũ ĩĩ. Mafans ma support ilavu sya Endau na Malalani, na andũ ala angĩ mena ngoo ya ũlau motũtetheesya kũkwata kw'oko ilavu nĩ kenda syane. Na ngũkũlya ene nthĩ ma Endau na Malalani makwate amũika moko katika ilavu. Kĩeleelo kĩnene kya kwĩthĩwa na Doctor Mbuno Super Cup, mamanye kana nĩ kũete amũika vamwe, amũika maneenanie. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtwa Onesmus Kyalo. Ene nthĩ kuma Burundi ala mekalaa vaa nthĩ ya Kenya nĩmaelesya mathĩna ala methĩĩtwe makĩsĩla kumana na kwĩthĩwa mateũtambũwa nĩ silikalĩ ya Kenya kwa kũema kũnewa mwanya wa kwĩtanĩw'a na Kenya, ona kũtw'ĩka mavikĩte Kenya mbee wa nthĩ ĩno kwĩkwatĩa wĩyathi. Matongoew'e nĩ Esther Butui Ndambara nĩmaelesya kana kũema kũmanyĩthw'a ta Akenya nĩkũtumĩte methĩwa matatonya kũkwata maũthũkũmi amwe ma vata ma silikalĩ ta mũvango wa ũiiti wa SHA, kĩndũ kĩla kĩtumĩte masya endwa moo aingĩ. Angelina Musee na maũvoo. Aineenea kĩkalonĩ kĩla kyatwaiwe vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩ ikundi Center, na kĩla kyetete vamwe andĩki ma maũvoo, Esther nĩwaelesya kana mbaĩ ĩĩ na ĩla aingĩ moo mekalaa kauntinĩ ya Kwale nĩyĩthĩĩte ĩinyamaĩka mũno kũkwata maũthũkũmi kĩvathũkany'o ma silikalĩ, o na ĩtina woo kwĩthĩwa mekalĩte vaa nthĩ ya Kenya kuma tene, o na nthĩ ya Kenya ĩtakwatĩte wĩyathi. Kama nimevyoongea, sisi ni community ya Warundi ambao tunaonekana huku Coast, sana sana Kwale County, ndipo wengi walipo. Hii community ya Warundi ni baadhi ya watu ambao walitoka Burundi. Hawakutoka kama wakimbizi, walikuja kutafuta maisha. Yaani, walitoka kwao kwa sababu ya njaa, yaani shida shida huko kwao, wakapitia njia ya Tanzania wakienda wanafanya fanya makazi, wakaja kusikia kama hapa Kenya kuna mahali kuna makazi, wakaja, wakaingia Kenya mwaka 59. Nũkũelesya kana andũ mbee wa 2000 kuma mbaĩnĩ ĩĩ maitambũlĩkĩte ta Akenya, o na ĩtina wa aingĩ moo kwĩthĩwa masyaĩwe vaa nthĩ ya Kenya. Ingelikuwa tuko kama wale wakimbizi, labda tungelikuwa vizuri, kwa sababu yule mkimbizi aliyekimbia vita kule kwao alikuja akatambulika kama mkimbizi, akakubaliwa kufanyiwa mambo ambayo yanawezekana. Watoto wanasoma, wanatibiwa, wanapewa maisha yanayowezekana kama chakula, nini, vitu kama hivyo. Lakini sisi stateless tumemaliza miaka 15, tunaomba uraia, tumeshajulikana hata kama hatujapewa. Je, hatujapata serikali ije ituambie, hata kama hamjapata vibarua, ka document ndio haka kenye kanaweza waruhusu kwenda benki, kwenda hospitali, vitu kama hivyo. Kwa hivyo, hizo membership cards zao ndio walikuwa wanatumia kama vitambulisho, na tulitembea nao katika maofisi ya kiserikali ili kujulisha serikali kwamba kuna hawa watu tunaishi nao na wako stateless, na hii ndio njia ya kuji-identify. Kwa hivyo, mbinu hiyo tulitumia kwa Makonde, tukaitumia kwa Wapemba, na saa hii pia tunaitumia kwa ndugu zetu Warundi, hiyo community register. Nĩmawete kana nĩmaĩthĩĩtwe makwĩkalya silikalĩ kũmatambũa ta Akenya kwa kĩlungu kĩasa, savalĩ ĩla mbaĩ ĩĩ ĩkũelesya yambĩĩsye tene, ĩndĩ kũvikĩa yuyu vaiĩ ũsũngĩo maavikĩa kũkwata kuma kwĩ silikalĩ ya Kenya. Kavindanĩ kau, ikundi ya kĩsenta na ila yĩthĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee na makundi angĩ kũkitĩa mbaĩ ĩĩ kũtambũlĩka, nĩyawete kana aingĩ moo matambũlĩkaa na mavũlũ ala maseũvisye nĩ nzama ĩla yĩũngamĩaa mbaĩ ĩĩ, ĩndĩ mainamba kwĩtĩkĩlĩka nĩ nthĩ ya Kenya na kũnewa ivande. Siwezi chukua mkopo na hii namba. Mimi mwenyewe, hata ile mnasema sijui ni, kuna vitu ambavyo wanapata kupitia simu siwezi nikapata. Benki siwezi nikaenda. Kazi siwezi kupata. Shamba sina. Huyu Mrundi kweli ana haki gani ndani ya Kenya? Kwa hivyo, malengo ni kumaliza hii changamoto ya statelessness. Na sisi kama shirika bado tuko mbioni. Mimi nimeongea hapa, si kuongea kwa niaba ya shirika, naongea kwa sababu ya jamii. Mimi, kazi yangu mimi ni paralegal. Na paralegals wanachukuliwa huko kwa community. Kwa hivyo, mambo yote ambayo yanafanyika katika jamii, tuko pamoja kule. Kwa hivyo, changamoto za hawa zote, vile Esther alikuwa anaelezea, ni mambo ambayo mimi nayaona waziwazi. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩsĩla kwĩ mũvĩa wa masoko na mĩvĩa ĩla ĩngĩ nĩkwĩthĩwa ĩimosea matambya momũ ma kĩ-mĩao ene nthĩ ala mekwĩkya kĩko kũla kũtaĩlĩte. Ũu nĩ kwĩanana na ovisa mũnene ũla ũũngamĩte mũnusuva wa Masakũ, Juda Mumo, ũla waelesya kana silikalĩ nĩnenganĩte kũndũ kwa kwĩkya kĩko na ene nthĩ nĩmaĩlĩte kũatĩĩa mawalany'o ala maĩlĩte nĩ kana kũĩkĩĩthya mũsyĩ wa Masakũ nĩweethĩwa wĩ mũtheu. Silikalĩ wa Masakũ through Her Excellency, Gavana Wavinya Ndeti, nũendee na ũthesya masoko maitũ. Na tienda kwasyo, ala mwĩ na mĩtuo ya ũlekangya takataka kũu sokonĩ, tienda umya ũkano mũvyũ. Tafadhali twĩkane na mĩtuo ya ũlekya takataka kũu sokonĩ na taoni yitũ ya Masakũ. Masakũ nĩyo gate pass, kana nĩyo gateway ya Ũkamba. Kwoou nũseo, we mwaitũ wĩ kũu Masakũ, mwana wĩ kũu, mwĩĩtu wĩ kũu Masakũ, mwanake wĩ vaa Masakũ town, tafadhali, na eĩtu maitũ, na anake maitũ, tĩmũkũlya kwa ndaĩa, mũekane na mĩtuo ya kũlekya takataka kũu sokonĩ kana kũu lelũnĩ. Ũla tĩũkwatya kwambĩĩa kyumwa kyu kĩngĩ, nũndũ ĩtĩtheesye soko, nĩtĩũtwaa kotinĩ na mikakati yĩ vo, na ũfaini wĩtha wĩ ĩũlũ mũno, nũndũ walilya katika Municipality Act 2011, Act number 211B yĩasya kana wakwatw'a ũilekya takataka, faini nĩ 10,000 kana 20,000. Wei nĩ ũlũ waku wĩkũlya atĩĩ, walekya takataka nũumya 10,000 faini, kana nũumya 20,000, ĩkatengemea na judge ũndũ ũkona waĩlĩte kũndũmĩwa. Tafadhali, twekane na kĩĩ, nũndũ ĩla tĩambĩĩa, tĩenda aa maitũ mambĩĩa ũlonza, tene aa maitũ malonzete, na weta ũkwata, vai ũndũ ũngĩ, nĩ kotinĩ yu. Kwa hivyo wewe sasa wewe jipange. Ukianza kuweka takataka kuanzia next week, sasa serikali itachukua hatua. Sisi hatuwezi kuwa tunafagia mji wetu wa Machakos kila siku, tunafagia asubuhi na jioni. Na tukimaliza hivi, takataka inamwagwa kila pahali. Tafadhali, ni juu yetu watu wa Machakos, kina mama wetu, kina baba wetu, watoto wetu, wasichana wetu na wavulana wetu, tafadhali chukueni jambo hili kama si ya mzaha. Hatutaki mzaha katika jambo kama hili. Ni juu yetu tuhakikishe mji wetu wa Machakos, mji wetu wa Machakos uwe clean. Na ndio huyo mji uwe clean ama uwe msafi. Sisi tutashika wale ambao watachafua mwili. Watachafua mji. Tafadhali, tuangalie maneno kama haya, tuangalie hiyo sheria kwa sababu iko. Hatutaki watu ambao wanashikwa wapelekwe kolokoloni ama wapelekwe prison kwa ajili ya makosa ambayo wanaweza kurekebisha. Asante. We nũkwĩtĩkĩlana na ũneeni wa Seneta wa Ilovi Edwin Sifuna kana kĩla ngalĩko Akenya measya Mũsumbĩ Ruto nĩ one term? Tũsi ngalĩkonĩ ya YouTube, ve mũndũ ũkwĩtwa Francis easya, vai kĩndũ Ruto wĩkĩte Kenya, wĩa wake nĩ kũtenga tu. Ambunge make nĩmo meona athũkũmĩte, one term is real. Tũsisye ngalĩkonĩ ya 23915 Mũtongoi TV, ve mũndũ waĩtye kana nyie nĩngwĩtĩkĩlana na Edwin Sifuna nũndũ Ruto nĩwanangie Kenya tene na maisha nĩ simbu kwake ĩndĩ ti kwa Akenya ala me ground na twĩna kula sya one term. Etwa Obadia Mutua kuma ngalĩkonĩ sya Kitui kya Ĩtheo, ngalĩkonĩ sya Mũtomo. Ruto is there to stay till 2032. Hizo za Sifuna ni kelele za chura. Ũsu wĩtwa Chairman Chokora Masakũ. Ũngĩ akasya kana ethĩa kweli ukweli wa kura ũkatwaĩ kana ũkatĩĩwa, Ruto nĩ one term, but nake ndetĩkĩlaa nĩ mũkavi mbene. Bosco kuma Kitui West. Asu mo mosũngĩo ma ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, na ĩndĩ tendete ũthyũmũonĩ, endeea na kana kũtũtũmĩa ũsũngĩo waku nĩtũsyokethetye. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Mũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayũmbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament iyaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayũmbe na akwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Serikali ya UDA ĩoperate ya handout. Malea kũka, ũmũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 29 mwei wa 12 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumeni Clinic kwa Chola sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 30 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket, wa katatũ matukũ 31 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumat Supermarket, wa kana ĩtukũ 1 mwei wa mbee twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity, wa katano matukũ 2 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 3 twĩ Ilovi Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũng'ethanĩsya na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ wa thanthatũ ũsu twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda stage ya Probox ya Mutha ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masaku, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442 255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwasokethya na nĩnaũthokya. Maovisa ma traffic kuma Masaku nĩmathokeie na kũtwaa ũtethyo kwa nyũmba sya Village of Hope Children's Home ila syĩ Katheka Kai kauntinĩ ya Masaku. Syĩndũ ila matwaie nyũmbanĩ ii nĩ vamwe na mauta ma kũua, mũtu wa kũua ngima na chavati, savuni, mĩkate, mĩsukuti, vamwe na syĩndũ ingĩ sya vata. Aineena ĩvindanĩ ya kũnengane syĩndũ ii, Traffic Base Commander David Kiru nĩwe waisye kana mũvea ũũ nĩwĩthĩĩtwe ũinengane ũtethyo kwa syana sya nyũmba ii, aikũlya andũ na makundi angĩ kwĩyumĩlya na kwĩka syĩko ta ii. Umekuwa kubwa, si ndio? Umekuwa strong. Leo tuliona ni vyema tutembelee hawa watoto wa Village of Hope. Wamekuwa marafiki wetu, tumekuja hapa mara nyingi. Tulikuwa hapa mwaka jana na pia mwaka huu tukaona ya kwamba ni vyema tukuje tuwaletee Krismasi. Hilo ndio jambo kuu ambalo limefanya tukue hapa kwa siku ya leo, ili kuwapatia pia motisha ya kwamba waendelee na shule vizuri, tukiwaletea chakula ambao wanaweza tumia kwa hii mwezi, na tunaomba pia wahisani wengine waendelee kusaidia watoto hao. Tuko Village of Hope Children's Home, Machakos. Tumepokea polisi kutoka Traffic Commander hapa Machakos County. Wametuletea sikukuu, tusherekee na watoto wetu, na tumefurahia, tunarudisha shukurani. Children's Home yetu ilianza 2013. Tuko na watoto 48. Kuna wenye wako preschool, kuna wenye wako primary, kuna pia wenye wako college. Na hawa maofisa tumewapokea mara kwa mara kwa miaka, wamekuwa wakikuja kututembelea na tunakuanga na furaha na ni shukurani. Tũilekany'a na maũvoo asu, nzama ya kũlũnga maũndũ ma aandĩki ma maũvoo kana MCK yĩ mwamba na makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ kauntinĩ ya Mombasa nĩmaumanĩie vanene kwĩkĩwa mbĩnĩ kwa mũandĩki ũmwe kauntinĩ ya Mombasa kwa nzĩa ĩte kũeleeka nĩ maovisaa ma volisi kwĩ matukũ 31 mwainĩ wa Disemba mwakanĩ mũvĩtu. Peter Maseke Mwita, ũla ũnavikĩtwe kotinĩ ĩyo, anakonetw'e na kũandĩka maũvoo meũkonya makundi ma kĩũng'endilĩ sub-kauntinĩ ya Kisauni, vala mũyumbe wa kĩsio kĩu Rashid Juma Bezimba ũnamũsikatĩte. Yu makundi aa nĩmaweta kana kũũ nĩ kwenda kũmasiĩĩa andĩki ma maũvoo kũnyaĩĩkya maũvoo ma mathĩna ala mekumbĩlĩte mwene nthĩ, vala mekũelesya kana vai na kĩtumi kĩnesa kwĩyumĩlya kya kwĩkĩwa mbĩnĩ kwa mũandĩki ũsu. We have seen a gentleman who is doing investigative journalism on a matter that has been a problem to people of Mombasa. Yes. As a civil society organizations, we have always called out the state for shooting these young boys and girls. And we've said that don't shoot them. Look at who is behind them, who is financing, who is the big figure behind them. Yes. Now, when a journalist is doing that sort of work, he's being held in cells of police. We think the gentleman is being intimidated. Yes. And that intimidation must stop. We must look at the root cause of what is called violent extremism in Mombasa. Yes. Who is behind it? That is the person we always want to see. Today we've been here in solidarity with our colleague Peter Maseke. Unfortunately, the courts have decided to detain him for a few more days as the police are claiming they need to conduct more investigations. As Media Council of Kenya, one thing is clear for us, we have to protect media freedom. Maseke is not a flight risk, so he is even known by the other magistrate who recused herself from the case. So there is no way he could escape from the country or even the county. So a bail was the most appropriate way to go for Maseke because he has a family, he has children, he has responsibilities. He also has his media job to undertake. I'm wondering why he needs to go to that extra mile, or maybe the media people. As far as I know, we need to support the families. Him is having a family he's taking care of, and right now even there's a baby who's unwell, and next week is opening day for schools. So I'm wondering what next if you continue detaining him doing the right thing. He never killed anyone, he never do something wrong, but he was just trying to protect our society, our Mombasa. Kwa hivyo sisi ni kuwaomba waharakishe uchunguzi wao ili tuhakikishe kuwa mwenzetu hazidi kuteseka na familia yake pia iteseke. Kwa hivyo ours is just to call on the investigation agencies, please make sure that you do your work properly and you investigate according to the time that you've been given and justice is served. Ve na vata wa amũika kũeka kũvũthĩĩsya inengo syoo na kwĩyumĩlya na kũmantha ũkũmbaũ wa kwĩyendeesya na maũndũ moo. Amwe ma amũika kuma kũũye Matũngũlũ nĩmaelesya kana inengo mbingĩ syĩthĩĩtwe ivĩngĩĩswa nĩ ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila ĩtina wa amũika kwasya nzĩa kumana na mathĩna kauta mayenda atongoi kũkwata mbau inengo sya amũika kwĩkĩĩthya kana ũnĩ woo nĩwaĩla. Through talents, kyu nĩkĩkeepĩaa ma youth menthe mate idle. Na yu time ĩla me nayo ya andĩka ngoma, nĩyo matũmĩaa yu kwĩka ata? Kũlika into drugs. Na nũndũ maina mbesa, maina mbesa matonya ũthi nayo studio. Ketha wĩ vau, nani, ma politicians to support, tupeni pesa. Najua kuna pesa ya mayouth. Mtupe hizo pesa, mtu support sisi wasanii na kila kitu itakuwa fiti. Work na through support tunapenya. Ũmũnthĩ nĩnaona upcoming maingĩ, aingĩ sana. Na tuendelee hivyo, tujikaze, tujitume zaidi, na and all will be well. Kwoou ndũka give up, ketha wĩ msanii na wĩ upcoming, kuna light at the end of the tunnel. Nĩ ketha wĩna talent, ndũkekalĩle talent. Na ketha ndwĩna mbesa sya talent ĩno, sisya mũndũ, ũka, sisya mantha support where you can. Ndũkalike into drugs. Drugs nĩ kũkwanangia your destiny, nĩ kũkwanangia your life, na itakuharibia vitu mingi sana. Kwoou youth wĩ vau ũnzyaĩĩsye kana ũmbĩthukĩĩsye, nĩenda kũinspire na kĩ, talent inalipa. So talent yenye uko nayo, whether wĩ footballer, whether wĩ dancer, whether wĩ artist, jitume. wajitume zaidi. So ĩndĩ no kũlya atongoi maitũ ma national government, county government, kenda mũno mũno wĩthĩe nĩ ma support analika maitũ. Nũndũ wa kwĩmbĩthw'a analika ĩtwona mena talent. Lakini ũka ũkethĩa saa ingĩ analika ĩmokaa ũtheea nthĩ nũndũ wa kwĩmbĩthw'a. Mũno mũno angĩ malikaa nthĩnĩ wa drugs, mũno mũno kũya mũkũka, kũnyw'a bangi, ona angĩ kũkusya ngamu, nũndũ wa kwĩmbĩthw'a, nũndũ mbathi me nasyo, maina mbesa matonya ũthi studio, nĩmew'a mavinyĩĩkĩkĩte, kũya mĩsyĩnĩ kwĩna mathĩna. So ĩtonya ũkũlya aheshimiwa kana atongoi maitũ, mũno mũno mũlikĩle nũndũ wa kwĩmbĩthw'a mbesa syĩthaa vo sya ũsupport youth kana kũsupport analika. Nĩ kenda mwĩthĩe nĩ mwa support analika maitũ, na mwa support analika maitũ, nĩenda ũmwasua kana mũikona mainyw'a ndawa sya ũmila, mũikona mailika drugs-inĩ, na also pia mũikew'a kana ũng'ei nũendee nũndũ wa kwĩmbĩthw'a analika asu mena mawĩa ma ũtethya.